gusto nyong balatan, crush nyo muna. Kasi pag ginaganito, mas madali siyang balatan. Kita nyo? Easy. Ang sarap. Sabi mo bargain.
Hindi pwede sa right hand. Hindi. Kahit dito, pwede pa. Bulaklak ba yan, mahal? Oh, ang ganda, no? Picturean natin. Hmm. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's